Atras Abante! Mahungawat an mga napapanahon nga mahimangraon ha aton katilingban. Atras Abante! Paghimangrawan, mga panhitabo ha mga komunidad, lokal, nasyonal, ngan internasyonal. Atras Abante! Dinhi la ha Radyo Abante SJTV. Atras Abante! Ngan yana an aton mga anchorman, Fred Padernos. Atras Abante! Bolyonay! Eto na! Ehoy! Maupay la magsarayaw, kay an aton problema naliliaw. Ginabalhas an aton lawas, tungod han aton durong nga pagsinayaw. Atras Abante ini nga tiyempo, sigurado nga gaganahan kamo. Kay an tukar nga tsatsa, amo inin marasa han mga ulitawo ug daraga. Hi Mana Iska, bisan lagas na. Naayon la an sayaw nga tsatsa-tsatsa. Di na-surrender, diri naretira. Sige la an iya pamustura. Diri naundang, diri binubutlaw. Bisan pa kuno hiya magpaaga. Atras Abante, sayaw nga tsatsa, amo inin ayon ni Mana Iska. Ohoy! Ay, maupay, maupay nga aga ha iyo ngatanan, mauran nga aga. Ay, ay, ay. Pakpak anay, mga partidos. Hey! Mabira pa da, mabira. Maupay la magsarayaw, kay an aton problema naliliaw. Binabalhas an aton lawas, tungod han duro nga pagsinayaw. Atras Abante ini nga tiyempo. Hoy! Sigurado nga gaganahan kamo. Kay an tukar nga tsatsa, amo inin marasa han mga ulitawo ug daraga. Atras Abante, sayaw nga tsatsa, amo ini an karuyag ta! Upaya it iyo pakpak, ha? Ay, baga, maiha gud ini niyo nga waray kita nga programa. Mahitungod kay nakadto pa man kita ha aton paglalagtan, nag-aboard anay kita. Ay, pagtatawa, partner. Natawa ka man pag-a-aboard. Pastilan, kay iba gud it imo boses, Mister Fred Padernos. Pastilan, damo it minimingaw ha imo. Outing. Nako na mabagting ka na liwat. Ha, naman an imo lingganay han kamatuoran. Balitaw na, uswag kami. Yana nga takna. Maaram kamo, mauran-uran didi ha Tacloban, kay baga medyo naglingaw-lingaw it ulo it panahon yana. Salit baga madalumdom it kalangitan, ngan mataro-talahiti, pero diri pa uran. Kanina nga aga, mauran-uran, hinggutiay, pero sakto la, diri gud baga makakagkawsa hin pagbaha. Hulyo 17 inin nga adlaw yana, kay ayaw ka pagpalipat, kay lipat-lipat dinhi an kalibutan. Nga samtang didto ha iba nga lugar, ha Cebu kuno, may-ada din nagkuan ha akon, nagsumat. Kabaga-baga na didto swimming pool, yana nga mga takna, kay makukusog iton uran. Pero san-o kita man nga ta Cebu, maaram kamo, nakalasan kamo da yana. Nga may-ada ko didi usa nga banggahasan nga broadcaster, nga akon didi partner yana. Maaram kamo, kanina didi han mauran-uran ha ubos, didi ubos ton Astrodome, it amon opisina, adi kay may second floor iton Astrodome. Niyan, han tikadi ko, nakit-an ko in usa nga lagi, una ko la, bagits. La, aw la. Nakadi ha ubos, nagsisinudoy-sudoy, nagpipinangita hin mga pwesto. Ambot kon ano it iya ginbibiniling, basta sige baga pagpinangita-ngita dan mga pwesto ha Astrodome. Nakadi dida ha may kuan, dida may daan nga City Comelec Office, baga sige niya baga haruhang aw. Niyan ako nin kit-an nga, agi daw, kilala ko man ini. Hi Mister Q man ini. Hi Mister Ting! Budoy ka la, Budoy. Adi Mano Tinti, anak Mano Tinti. Pakadi daw lugod, pakadi, nag-iinano ka dida. Updi anak didi tak programa, kay bis kita makapangumusta han aton mga idol, han aton mga fans. So, amo ito yana, pagkita ko, baga, buyag pa man ini nga akon idol nga banggi itan nga broadcaster. Former vice mayor hiton Tacloban. Hadton 1900 nga maihaay na. Yana, usa hiya nga member ton Senior 69. Nakakatawa. Mano Tinde, maupay nga aga. Pangumusta anay it aton mga, hit imo mga fans. Live kita yana ha aton programa Atras Abante. Maupay nga aga ha iyo ngatanan, akon mga kasangkayan ha kahanginan, labi na hini nga gwapito nga Mister Fred Padernos. Pastilan, kanina nga aga, may-ada ko tuyo unta didi ha City Comelec. Kay, baga, may-ada ko kinahanglan nga impormasyon. Ada, ngay-an pala, hiton City Comelec, adto na ngay-an hiton central dinhi ha regional office hiton Comelec, didto ha Abucay, didto bus terminal. Gin-urusa na hira ngatanan. Waray na ngay-an didi. Now, nakasabot gad ako, kay may ko ginkuha nga impormasyon didto ha Samar, ngan parte mga mayor. Hunahuna ko nga dida liwat an kanan syudad. Amo ito nga kanina, napakanhi gud ako, ag daw ginsumatan ako an usa nga niya, "Sir, iton City Comelec, aadto kuno ha Abucay bus terminal, kay may-ada na centralized na gud kuno didto iton Commission on Elections didto, City, Leyte, ngan in Samar, regional." Nga nak ba, adto nga, pastilan, nangadto na gad kita hadto. Pero kay nahuna ko, kay syudad ini, kay nahuna ko nga anhi la gihapon ha Astrodome. Amo an akon pagpakanhi kanina, Mister Padernos. Dako, partner, nga kuan, dako nga building iton kinamutangan Comelec. Urusa na hira didto, regional office, provincial office, ngan iton city Comelec office. Urusa building, maupay ito kay usa na ito nga building, pagkadto mo, ratsada ngatanan it im tuyo. Di ka na maglinibot-libot. Ah, okay, okay. Diri, diri pa ron una. Madalagan ka City Comelec, nganhi ka ha Astrodome. Pagdalagan mo Provincial Comelec, ngadto didto may luyong Plaza Libertad. Pagdalagan mo ngadto kon gusto mo kumadto ha regional office, dalagan ka didi ha may Paterno, dida nira anay ginplitihan nga building. Yana diri na, urusa na. Ngan mas masayon it pagsakay ngadto. Okay. Oh, pagkadto mo, usa nga building, city, provincial, Comelec, regional. Oy, baga maupay ito nga ginbuhat iton aton gobyerno nga gin-urusa an Commission on Elections. Tikang gid. Okay. Usa ini nga inisyatibo, partner. Pastilan. Kon baga pwede, inin parakpak kita gad ito nga kanan gobyerno. Papakpakan ta. Ano, pakpak. Andamo, andamo kon ano usa la. Oo, bahala ka. Ito, damo ito. Oo, amo iton. Kay iton hira, kinahanglan baga pinapasyada, kay basi masasayuran ka hit mga kinahanglan. Kay para hira baga nakakagbaton hin maupay hit imo panginahanglan, labi na kon baga may plano ka pagkandidato hit mga tiarabot nga mga panahon. Ay, pastilan. Kay di na la kinaringasa, kay may ko kilala nga kinahanglan gud magkandidato dinhi. Hinudaw la na liwat, ito mahimingkit-an. Amo ito dida, kay pastilan it akon baga hingyap nga ini hiya. Oh. Pastilan, primero it itsura baga. Di na la kin baga music siring pa. Pamati ko makakabulig gud ini kay damo na it mga ideya ngan it exposure hini. Makalilisang na it iya ginkakilala nga mga katawhan, mga dumagko nga mga opisyales. Sanglit, madali niya madaop, sanglit. Kun baga development it imo, progresibo nga lugar it imo ginkikinahanglan. Pamati kon nga tawo, di ko la anay ngangaranan, pero maabot it tiyempo, akon gud ini hiya igtutuboy. Waray na damo nga istorya. Lugar imo gud ititikwang. Nga magin konsehal. Ay, okay, okay. Pero anay daw, certainty. Baga san-o kita baga maghirayo hit aton mga himangrawon, kay damo ta it himangrawon. Baga karuyag ko, baga na-amaze la ako. Baga nakukuan ako, nakaka-notice gud ako nga hito yana nga imo estado nga 24 anyos ka na. 24 anyos ka na, ano? Oy, Budoy. Pira, pira? 48. Pero binalikad kay 88, 84 years old na niya mga lawas. 84? Oo. Alagad ano, pwera buyag, mao pa iton pakpakan. Ha? Pakpakan ta iton kay marumamay ka la nga edad. 84. Oo, 84. Oo. July 1941. Yana nga bulan. Oo. Anay daw, July yana, kakan-o ka nag-birthday? Ayaw na la, kay bangin ka baga, kay ano, sumiring, di may-ada ko ipapadara nga baga belated birthday gift ha imo. Ayaw na la balita, Fred. Ayaw na la. Diri man ak mapa-order. Makuri na gud it panahon yana, pastilan. Pag-urubaribad na la kita. Okay. Oo, so ito nga panuigon, mamay ka la, nakakasaka ka pa ngadi ha Astrodome, 84 years old, nakakagsinudoy-sudoy, himsog panlawas, ha boses, powerful pa gihapon iton boses. Ha? Kita ka hiton? Ha boses, powerful. Makaliliter. Di pa nawawara it kanan broadcaster nga sound. Mamay ka la hiton. Adu ran kapikat. Ay, makadadaot sa unit. Sa unit. Tintikintiro gud la gihapon, Mister Q. Pagaw-pagaw man gad ako nga pagtaga-Sipon. Pero, ano gud it sikreto hin usa nga, it sikreto yana, iginpapakiana na para mahisabotan, para it iba baga makasubad. Oo. Salit bisan sikreto, ginpapakiana ko. Ano gud it sikreto hin usa nga Mister Q, Mister Quinte Quintero? Q kay Quintero. So, tatawagon ko hiya, Mister Q. Ano gud iton sikreto ni Mister Q hit iya kinabuhi nga tubtob hito nga edad, 84, mahimsog nga panlawas ngan very active? Inin, okay, Fred. Damo gad it napakiana ha akon, kay susumatan ta ikaw. Magapataraw-an na namo, kay han yana nga ti pagpapatron didi Tacloban. Oo. Baga, ginta-timing ko kay maki-Santo Niño, Santo Niño gud it akon favorite nga baga imahen. Inin, an ti pagpapatron, ginta-timing ko kon hain nga tiyempo it baga kulang hin tawo, kay basi makakadto, makapangadi, ma-go into meditation, kay pastilan it angay ko pasalamatan kan Señor Santo Niño makalilisang. So, napakadto ako katapos hin misa, hoping nga baga katapos hin misa, magkakalakat iton mga tawo. Ada, timing ko, upod ko na akon assistant, inin sinmulod ako hito ngadto nga, kuan, simbahan. Badaw kay damo pan mga tawo. Ada namiling akon bakante nga baga lingkuran. Lingkuran, oo. Linming ko, tapos linmuhod ako. Linmuhod, oo. Now, aadi na it ak baga susumatan nga medyo patarawan hito, kuan, Fred. Oo. Kay sumatan ta ikaw, nag-stroke na gad ako nakaduha. Nag-stroke nakaduha? Na-ICU, na-intensive care unit na ako didto sa Cebu. Katapos gud han Yolanda. Tungod kay an akon retirement home didto San Jose, Tacloban, gin-anod. Haroy. Han tidal wave. Oo. An nabilin la ha akon, an akon bado, saruwal, sapatos, ngan an akon auto. That's all. Everything, entero retirement home ko. An nagpinaura, ngatanan ito, ratas han dagat. Ba, gindanas gud ni Yolanda. Now, waray pag-iha. Nagproblema ak hini. Tinuod gud an akon mga kaumangkuon, an mga kaparyente han didto States, nag-fundraising hira, nagpadara hira hin mga kinarton-karton nga mga kun ano nga mga ira kuan nga baga intawon, may ko igtataklap, may ko igja-jacket, may gutay nga dolyar dida sa kuan. Padara hira pagbulig han ira bata. What happened? Nabuligan gad ako ito nira, pero an problema amo na ini. Hain ako uukoy? Kay an akon retirement home, dida gud igbuhos an ak intawon baga. Ako na gud adto ginplano nga akon baga uukyan. Ginratas man ito han tidal wave. Anyway, tungod hito, petsa, ano ba? Petsa 8 Nobyembre 2013 an Yolanda. Petsa 10 han Disyembre, nag-stroke ako. Tubtob na la ako natumba, gin-alsa ako han akon mga amyaw, et cetera. Amo ito. Kay ano? Kay an akon problema, hain ako uukoy katapos hini kay waray naman ako retirement home. Fred, pagpraprangko la kay imo tubtob yana. Napliti pa ako kay waray man pastilan. Naigo han coronavirus, naigo hin nga inflation, ngatanan, kakuri, mamahal iton papliton. Makuri yana hin baga pagtukod hin poste la butang nga bisan pawod, baga makuri. Sanglit, Nagproblema kita, amo ito nga nag-stroke ako. Ba daw, ano? What happened? Oh. Gin-alsa ako han akon mga amyaw. Takay, kay hadto ngay-an kay sirado nga tanan an mga ospital dinhi ha Tacloban kay tungod han danyos han bagyo. Agi daw. Anong ginbuhat? Sirado an mga ospital, Saint Paul's nga akon paborito nga ospital, sirado. An mga doktor, nagkalagyo kuno adto Manila, Cebu. Yolanda time. Ginbuhat. An gindara ako ngadto ha Japanese Emergency Clinic Hospital dida ha Rizal Park. Oo. Dida. An maupay la ha nga baga nahanabo hadto nga nanabo amo ini. Katapos gud han Yolanda, ginhangyo ako ni Mayor Alfred, "Mister Quintero, magaling ka mag-English. You meet all the foreigners who come in, you talk to them because you entertain them because I have a lot of things to do." Iya ito instruction ha akon. So ako an nananapo han mga foreigners nga nakortisikol, nakada ha City Hall. An mga Hapon dida ha Rizal Park, nakilala ako. That guy, I know him. He was the one who met us at City Hall. Agi daw, amo ngay-an, an nagsumat ha akon, an akon anak nga niya, agi, pastilan gud ka, Papa, maupay swerte. Ano man ginbuhat han mga Japanese medical technicians ngan mga nurses? Iya ako ginpadura ngadto ha Ormoc. Ngadto Ormoc. Harayo kamo, marayo. Ginpasakay ako han fast craft. Hira pa gud an namasahe. Katapos ngadto Cebu, kuan, after all, an akon mga kabayawan kay my late wife, Virginia Dublin Quintero, taga Cebu, gintapo ako. Pagtapo ha akon, gidara ako ngadto ospital, amo ito nga na-ICU ako. Now, amo na ito it akon baga kinabuhi, sanglit, baga grabe gud an baga nahanabo hini. Anyway. Baga grabe gud nga gin-agihan, ano? From Yolanda, nagka-stroke-stroke, nagka-medical condition, tapos na-wash out pa an mga propiedades. Grabe. Pero moving on, ang ada yana, ano't baga nag-iinano, ano't baga ginkakabisihan yana hini Mister Q? Usa nga Yolanda survivor. Okay. Ini na. Kon baga, ha kuan, ini tape recorder, i-rewind naton hin gutiay. Naka-rewind, oo. Katapos gud han inin pagbalik ko tikang ha Manila nganhi ha Tacloban. Baga, kulaos, baga, kasus, Manila boy ini nga naabot. Kuan adto, liberation na. An akon uncle, hi Vicente Quintero Senior, nga amo gud at tag-iya hito nga Rosbinil. Nga niya, Tente, nagkakaabot na kuno iton mga medisina tikang ha States. Pero iton mga kuan hito, prescription, para iton hin mga busag, mga dagko nga mga tawo, mga Amerikano. Iba it kinaon nira, iba it kinaon naton. Sanglit, may-ada mga medisina nga nakakaupay ha ira, may-ada medisina nga nakaupay la ha aton, kay iba it aton kinaon. Nga ano man it baga maupay hini, nga niya, Tente, ayaw basta-basta kuno gagad hiton. Nga niya, kun may-ada nimo kiyan, kumbaga, kwartahay dida, biyahe ngadto Hong Kong. Nga nak, mag-ano ka Hong Kong? Ano man ka Tacloban? Nga niya, may-ada didto iton mga tambalan nga mga Intsik, they call them medi doctors didto. Pero mga tambalan ito, kun baga dinhi ha aton, hinahira na iton namiskla hiton mga herbal nga mga dahon, mga gamot, mga kun ano dida, nahimo hira mga medisina. Nga niya pagprobar daw didto. Ini may-ada hito baga training nira, pagpa-training da didto. Amo iton daw traditional ancient Chinese medical inin seminar. Gintututdoan ka pagmiskla. Nakadto ako hito, Fred. Baga nanginano ka gud? Oo. May-ada pa gud 30 Hong Kong dollars nga bayad. Intra ko, kay an akon, mabaro gud ako. Di amo ito nga pagkuan ko ito, inin natutdoan ako. Ini kuno an nakagtambal han tinatawag nga SARS-CoV-2. 2004 adto an akon pagkadto. 2003, natambal nira, naukoy nira an SARS-CoV-2. 2 ha Hong Kong ngan ha China. Ini kuno an nagtambal hini. Tikang hadto, pinmalit ako hito. Ngan tubtob yana, Fred, amo ito it akon gintitinumar sanglit damo it napakiana, tungod kay hirayo it papalitan hito. Waray ak baga pagsusumat kay nasabot ako makuri intawon pamili hin kwarta para la hito. Now, amo ito it sikreto kon kay ano nga hi Tente Quintero inabot hin 84, intawon it ak mga kabugtoan adto nan hiuna na. May-ada pa gud ako doktor nga niya, "Tente, maganda yung ano mo, capsule na pinakuan sa akin." Ngan ako, "Okay." Alagad daw mag-stroke na, Budoy. Ngay-an pala, ginbibinulala ko, waray na ngay-an tutumar. Pag-abri ko han iya aparador, puno han mga botelya nga waray gud aabrihi. Waray na tutumara. Waray. Namatay. An iya mga anak nga uupat nga nagkaabot nganhi. Gin-aragaw na la it nga mga medisina nga anak, "You give it, that's for you already." Kay kanan iyo tatay ito nga ginsaypan niya nga desisyon, waray gud hiya tutumar. Amo ito yana, iton akon baga sikreto, kon amo naman na baga napausa ka, Fred, kon kay ano nga adi Tente Quintero nagyayataw-yataw pa, baga, okay. Now, I'll be frank with you. I have lost weight. Kay amon siring han Baga lugar, baga nag-iban-iban an timbang. Oo, kay amon order han doktor. Oo, okay na. Nakakon pag-stroke dida ha ICU. Lose weight. Sanglit, bisan intawon pagparada ko kanina, sinmiring an usa nga driver, "Sir, hi Tente Quintero ka?" Ngan ak, "Oo." "Mag-usa ka man," ngan ak, "order hiton mga doktor." Ngan ikaduha, bangin kamo mapausa, pirmi ako may maskara. May face mask, oo. Oo, ngan amo ito an baga pataraw-an dida, Fred. Kay han pagkadto ko ha Santo Niño, tungod intawon kay simbahan ini. Oo. Tinmukas ako han akon ulo. Oo. Hinkit-an an akon kadangasan. Kay naklaruhan nira, kay 12 anyos gud ako ha Radyo TV. Oo, mamay ka la ito. Sanglit, damo na, Tente Quintero kuno ito, Tente Quintero. May duduha nga kalagasan, kalalakin-an, baga pamilyar nira mga nawong, baga, "Mister Quintero, ikaw hi Mister Quintero?" Ngan ak, "Oo." Ngan kay ano, inin, agi daw, iton kalipay kuno nga nagkakita kita. Damo ngay-an it nakilala kuno ha imo dinhi ha Santo Niño. Ngan ak, ano man, inin, nahangyo hira, pwede ka kuno igkaistorya katapos hini dinhi paggawas mo, ngan ak, kay ano, paggawas mo, mansusunod kami, kay ano, karuyag namon makasabot kon ano it im sikreto nga gintitinumar. Adto na. Nga inabot ka hin 84 it imo edad. Ngan ak, uy, ada, pwede gad ito, pero intawon, paggawas ko, diri ak mag-iha, kay it akon baga pangidaron yana, baga talagsa na gud it baga panbarkada, mauli ak dayon. Ngan niya, masunod kuno kami, masunod, masunod. Ada pagbubuhat ko, sumunod, didi la han ligid dida Santo Niño simbahan. Agi daw, adi na. O, tumuod ka o diri, basta kay naihap ko, tag 14 an nansunod ha akon nga mga katawhan. Puros nangungusyoso. Agi man, Tente. Pero adi pataraw-an, Fred. May usa nga daragita nga niya, "Ante, ante, amo ini tinatawag kuno nga upat nga M." M? Oo, upat nga M. Matandang, mayaman, madaling mamatay. Ngan ak, hop, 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 nakakita, nakabati ak hito. Sayop ka, day. Kay it akon kuan diri, apat na M. Ako, matandang hindi mayaman kay naubos na it akon kwarta, nagka-ICU ko. Katapos, matagal mamatay kay ano, may-ada ko gintitinumar. Siring man han mga kalagan, amo to't amon karuyag ipakiana ha imo, Mister Quintero. Ano gud ini nga imo gintitinumar? Agi, pastilan, makuri pag-esplikar ha imo kay primero, waray ako dara dinhi. Pero pwede gad ako baga bumalik. Kon san-o la magtiro kita, tututdoan ta kamo. Kay baga nahimo ko ini nga obligasyon inya na kay di man kamo nag-oobligar nga niya, Mister Quintero. Nakabati gad kami han imo buhay-buhay nga gintitinutdo. Napakadto ka han iban lugar. Kay nakakagtutdo ka hiton livelihood. Kay ano nga diri ka lugod magtikang hito dinhi? Pero niyan, Aton ito babalikan nga pagtikang, paano hira makakatambong hito nga, baga ba, ano tawag ito? Briefing, seminar, training. Oo, para hita mahibaro, maipaangbit nimo ito nga imo baga sikreto nga yana nahisabotan ta na. Kay basi magkatagamtam it iba, makapareha sa imo, di la harumamay pag-abot edad nga 84. Mamay ka dito. Pero niron yan, ma-break anay kita, biskan ta mag-amo karutilog hin tubig, break anay kami para hiton aton laktod nga mga pahibaro, mabalik kami, kaman la hiton pipira naton nga mga pahinumdom. Standby. Inland. Yan, Mary Ann. Request ni Johnny Calisterio. Mary Ann, in love ako ha imo. Mary Ann, nabihag mo an dughan ko. Tikang han ak pagkilala, inalpan ako hin gugma, diri ka napapara ha akon hunahuna. O Mary Ann, ambot kay ano daw la nga ikaw man pirmi ha akon hunahuna. Inin ak kasingkasing, ikaw an ginbibilin, o Mary Ann, an gugma ko naghihingyap ha imo. Ikaw la pinalangga an akon hinihigugma. Ini nga akon dughan, ikaw la an tag-iya, bisan ano pa an dangatan, ikaw la an ngatanan. Makalipay ug kasakit man, gugma ko magpapabilin. O Mary Ann, naano na daw la ako nga ikaw man pirmi ha hunahuna ko, adlaw ug ha gab-i. Ha akon pagkaturog, inuko la pirmi, di ka na hingangalimtan, o Mary Ann. Ambot kay ano daw la nga ikaw man pirmi ha akon hunahuna. Inin ak kasingkasing, ikaw an ginbibilin, o Mary Ann, an gugma ko naghihingyap ha imo. Ikaw la pinalangga an akon hinihigugma. Ini nga akon dughan, ikaw la an tag-iya, bisan ano pa an dangatan, ikaw la an ngatanan. Makalipay ug kasakit man, gugma ko magpapabilin ha dughan. Ikaw la pinalangga an akon hinihigugma. Ini nga bilin ha dughan. Ikaw la pinalangga an akon hinihigugma, akon dughan. Ikaw la an tag-iya, bisan ano pa an dangatan. Ikaw la an ngatanan, ha kalipay ug kasakit man. Damo nga salamat, Papa Art Ramasasa, hadto nga imo kanta nga Mary Ann. Original composition adto, partner, Mister Q, nga aton binati nga kanta han aton nag-iisang legendary nga Waray-Waray singer-composer, Art Ramasasa. Oo, Mister Ramasasa. Salamat, Mister Ramasasa, nga nasustener ka pa gud dida, pastilan. Oo. Ini imo abilidad. Makuri masubad. Salamat nga ada ka pa. May-ada niya, kuan, pa, kuan niya na, bag-o nga nag-upload hiya hito niya mga kanta ha YouTube, ha iya YouTube channel, Art Ramasasa, ito niya didto, mga, an iya mga hadto nga mga kanta nga mga, kuan, han Kuratsa Mayor. Hiya man it nagpasikat han Kuratsa Mayor, Kuratsa Minor, mga Waray-Waray mga kanta, gin-re-upload niya yana. Ngan may-ada niya bag-o nga mga kanta liwat nga mga hinimo, mga re-upload. Hiya liwat Facebook page, kada kay bisitahan niyo didto, nagla-live ito niya. Art Ramasasa. Art Ramasasa, sikat ka, mister. Pastilan, tikang pa hadto. Lumubo yana an iya followers. Abot na hin 46 mil, sobra. Hala! Oo. Porbida. Suportahin naton ini kay kuan ini, ining local artist naton nga diri nimo baga igkakaawod kay de kalidad ito mga musika nga ginkakanta niya. Pag-promote kultura, hit aton kapaligiran, hit aton kalibungan, ngan kun ano-ano pa nga mga novelty songs. That is, iti an mga binubuhat ni Papa Art Ramasasa. Salit, angay naton pakpakan ni Papa Art Ramasasa. Bueno, alas 9:34 na. Danay, danay baga nakatol-katol tak but-ol kay it baga but-ol naton, na-vibrate ngan it pag-inigurot pagyakan, labi na kay bag-o pa la kita nga baga nasip-unay, baga nakatol. So, danay kita baga nahisuraipan. Anyway, an aton kanina, partner, Mister Q, nahibilinan nga himangrawon, an parte han training na, nga para nimo iton maipaangbit, mai-share, ngadto it aton mga may edad-edad na nga mga tawo o mga kabataan pa ngani, nga baga makasubad hira ha imo nga umedad, nga daya na hin 84, dara hiton mga binubuhat nga iton lawas magin mahimsog. Paunano ini ngan san-o ini naton niyo bubuhaton? Okay, Fred, porbida ka. Nasabot ka gud magtugway hiton imo mga kapartner didi, pastilan. Harumamay ba? Ini, sinmaka la ako ngadi, Astro Dovey, ginkakita ko ini nga gwapito nga Mister Padernos yana. Nasabot gud baga magalungkat, baga manilitol hit mga talagudti nga angay sabtan. Kay nasabot hiya nga dadamo iton mamarati niya nga angay man hibaro hini nga mga sekreto. Bueno, tikangan ta ini, Mister Padernos. Tikngi. Okay. Kadadamo gad intawon an akon baga gin-agian nga kuan, labi na han ulitawo ako kay nakadto ako Manila. Pastilan, katapos han akon gradwasyon, nakatrabaho dayon ako dinhi Amerikano, BF Goodrich International. At tungod kay partner niya an Ford International, nakapalit ako down payment hin Ford. Agi daw, waray usa ka tuig, an ak tatay, hi Doktor Francisco Quintero, dinhi Tacloban, nag-stroke. Di amo na. Uupat kami nga magburugto. An tutulo nga ak mga gurang, puro na may mga asawa. Agi daw kay nagbutusay. Tente, ikaw la it ulitawo. Uli ngadto Tacloban kay it aton kag-anak, hi Doktor Quintero, it im tatay, nag-stroke. Agi daw iton. Didto Manila, mga Amerikano nga nag-agaron, junior executive ako, short ba, katapos de kurbata. Wow. Junior executive. Pag-uli nganhi ha Tacloban, Fred, caregiver na la hi Tente tungod han iya tatay nga katunga ha nag-stroke. Amo ito an akon baga kinabuhi nga nanabo. Agi daw kay an akon nanay, 12 anyos presidenta han Catholic Women's League, 14 anyos presidenta han Catholic Women's League. Porbida, amo na ginsundan hinin baga pan-organize, makarit adto. Ada ano man ginmawas kay busy hiya. Ako an naging caregiver han akon tatay. And malabad na hini, ako liwat an namimiling han pagkaon ngan han mga medisina. Oh, kay ikaw man it baga kuan pa, baga malaksim panlawas. Di adi na. Namiling ako medyos kon hain ak makakapamiling hin baga pangempleyo. An bag-o hadto nga kompanya, Tacloban Coca-Cola Plant, an manager hadto, Mister Leandro Gruet. Kasangkay gud kami. Pagkita na akon application form, agi daw kay hadto sumatan ta ikaw 1965. An mga Pilipino, pwede pa, kon baga Amerikano nga kompanya, dolyar an iginsusuweldo ha imo. Di dolyar an akon kinakarawat, kay empleyado ako. Wow. Pag-apply ko dida Coca-Cola, sumiring hi Mister Gruet, "Mister Quintero, I'm sorry, we cannot afford your salary." Agi daw, adto na. Kay ano liwat? Di waray na ako trabaho nga ano man it at pagkaon ngan medisina. Imbis nga baga di kotse ako, kay ako la usad to, kay baga sikat. Iginbaligya ko an akon kotse kay basi makabiling ako hin buhay-buhay. Ano man ginbuhat? Nagplite akon gasolinahan. Ito nga McDo yana dida ha Real ngan hi Veteranos, dida an akon gasolinahan. Okay. May-ada na nga. An unom ko nga kabulan dida, gulpi an akon sakada. An ganansya ko, 33 sentimos la. An akon palit han gasolina, 27 centavos la. Katapos ginbabaligya ko 30 centavos, an 3 centavos, gulpi la gihapon. Centavos pa la ginhimangrawan, ha, diri pa pesos. Porbida, Ginoo ko. Yana, agi daw. Ginoo ko. Basi la napahiranat na it gasolina. Oo, alagad ano, centavos pa la ginhimangrawan hadto nga panahon. 27 nagpalit, 30 centavos an nagbaligya. Nabiyahe ako ngadto Ormoc, 3 pesos la an gasolina nga akon ginkakarga ha akon jeep, kay jeep naman la nagpinalit, kay nagkotse ginbaligya man. Amo ito an kahimtang hadto, yana. Agi daw it presyo. Magira pa ngani didto. Sige na ngani. Maduroy it pagmahal hiton gasolina, hiton krudo. Niyan. Maduroy it aton pag-antos sanglit. Ito yana, ambot la ngahaw kon ano ba ini nga imo suhestyon, Mister Frankie, nga makakaruig mo man liwat nga baga pasige inin baga pantutdo hin live. Bahala ka, imo na ito desisyon. Kay hadto, may-ada ako livelihood training hadto. May-ada, pero tungod han coronavirus, naukoy ito kay an Department of Health nagmando gud ha akon, Mister Quintero, stop organizing, stop the big crowds because they will infect each other kuno. Makukuan an coronavirus. So, gin-ukoy ko ito. Di nawarayan ak negosyo. Amo ito. Yana, ikaw an nagsisiring nga pag-training, agi. Oh. Hain man ak magtre-training, Mister Padiernos, kay waray man ak igplipliti hin balay dinhi. Didi hit bulwagan pambalitaan hiton San Juanico TV, haluag ito dida. Uy! Dida kamo kay para mabuligan it mga edad-edaran nga pumarehas ha imo. Agi daw. Pumarehas ha imo, ini nga 84 years old, para baga mga kuan gihapon, baga maka-araambit it imo hibaro. Ha? Uy! Purtida ka, baga natukar man liwat it imo kamalo. It akon ini, baga makasuporta kita hit mga tawo nga naghihingita hiton kaupayan hiton iba. Kay ini nga imo baga kinikita ko, diri la ini para ha imo, para hit iba gihapon, para makapaangbit ka. Salit, kumbaga, lugar, waray problema. Agi! Didto ha news center hiton bulwagan pambalitaan SJTV. Didto kamo pagbaralsi. Pwede, kamo it training, pwede kamo magsarayaw. May music. Agi daw. Mga diretso na, Zumba. Pagka niron niyan, Zugba. Padaw. Ha? Training. So, kon ma-attend hira training, baga, ano it ira angay baga buhaton? Inin, iton problema yana, Mister Padiernos, it kamamahal hit ano? Hiton papliton. Alang ka man waray hadto baga, labi na antes han Yolanda, may-ada gud nimo pakabuhi. An iba may mga sakayan, may mga kawil, may mga sibot, et cetera. May-ada nira buhay-buhay. May-ada nira tanom, et cetera. May mga hayop nga pwede baligya. Ratas man ito ngatanan han Yolanda. Ito yana, yana. Didi Samar, pipira kayukot it nagpipinamati hit imo programa. Nagpipinanhangad la kon hain hira kikita, basi magkamay-ada paniudtuhon. Kadadamo hin duro it nagpoproblema ha aton. Ikaw mismo, Tsin Miring, pagtutdo ita daw ito. Kay alangan man ito manhatag kita hin trabaho. Ano an nga klase trabaho ta tigpanhahatag ito? Basi kita, balik kita mga multimillionaire nga makakagtutdo ha ira. A new kind of livelihood, kay basi makadugang-dugang hit ira hiagi, magkamay-ada hin dugang nga sura. Dugang nga makaraon, labi na mga kabataan, iton gatas, importante hin duro. Agi, pastilan ini nga akon pagbisita ha imo, Fred. Baga liwat ako nga yaik hin gintagan mo hin problema kay ano. Tinmo karna ta akon pag-ugop hit katawhan. Bahala ka kon ano it masisiring, basta kay nagkamay-ada ako hin livelihood training hadto pira ka tuig an naglabay, pero tungod han coronavirus, tungod han kamahal han gasolina, an akon auto diri na nadalagan kay naguba, waray na ngani kita baga paralit pag-repair. Amo ito yana. Kon karuyag nimo, ikaw, Fred, bahala ka, total may-ada man nimo istasyon. Pwede naman ako baga magamit, baga pag-segunda, pag-second the motion, siring pa kon ano it im baga plano. Abuyon ako it imo plano. Sige ako. Ano na ako nasiring ka nga bahala ka, Fred, kay may buot ka naman. Maupay la kay waray diretso, ha? Kay kon nadiretso, tiwas kit hini. Di ba? Nakasingkasing intawon na. Ayaw, ha? Hini nga imo baga plastada yana, ayaw, dida baga pagdinuro kay bakot, nasiring ka pa bangin, maestrong. Maestrong. Ayaw, ayaw, ha? Ayaw, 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 ayaw. Oy, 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 Fred. Oo. Masin, saliat na la ako. Oo. Tungod hito nga gintitinumar. Nag-stroke ako nakaduha. Oh. Waray gud kakimay an ak mga kamot. Oh. An ak mga tiil. It iba nga nag-stroke. Amo it baga kahimtang. Baga nakikimay. Problema. Pwede ko ito igtutdo. Ngan ikatulo, agi daw. 84 na it akon ipangidaron. May-ada ko liwat ikaduha nga gintitinumar. Ikaduha? Nga pati an amon pangawat intawon hin bayabas, mansanitas, pangawat hin bayabas, tambi, upod pa. Kun ano, an mga manok, gidayangpin kay mga barkada ko, agi daw, nga naharon han gab-i. Oo. May bunot yang kigi aso, gibubutangan asupre, nagkakataktak an manok. Agi daw. May sumsuman an amon kinabuwasan. Upod ak hito kay bugoy ako han gutiay pa. Agi daw. Upod ko man ini ha akon mga barkada hadto dida Yangfield, dida ha Pampango, Jesus! Jesus! Kadamo gad ngay-an. Kadamon blotter hadto han manok kay ikaw ngay-an an baga usa para panantik. Mahanumdom na ako ito yana. At 84, makalilisang it ak memory. Kon may-ada ha iyo, igkasi ko mga kalagasan nga limtanon na. Atender kamo, kay tututdoan ta kamo, ipapakita ko ha iyo kon ano it gagintitino. Magpaprangko la ha iyo. Mabayad kamo kay regular na it kamahalan yana. But, gagarantiyahan ko ha iyo kay look at me. Magkakita kamo kan tintikintero, magasagasa na gad kay order han akon doktor. Pirmi ako, di maskara baga akon hold-upper. Pero pastilan an akon pagsimba dida Santo Niño kay gintukas ko an akon ukalo, hin kita na nakadangasan. Nakilala anhi Tinti Quintero, Sir Quintero, pamati ko, ikaw kuno ito. Tutdoy daw kami kun ano it im sikreto, kun kay ano nga inabot ka nga pangidaron. Sige daw, sige daw. May-ada nag-comment didi. Sige man la kuno, anay ha? Anay ha, adi. Adi hi Lavox Yumain, nasiring hiya, cha-cha na. Katapos, adi liwat hi Sider Manadong Nalzaro, watching from Vito Cruz, Taft Avenue, Metro Manila. Oh, my God. Oo. Kay worldwide ini nga aton, kay Facebook Live ini. Abot kita ngata Israel yana. Abot kita ngata Syria nga sige it burumbahi didto yana. Bug-os kita kalibutan yana. Sa buong mundo, magandang umaga sa inyong lahat. At world, thank you for watching. Amo iton yana. So, ngatanan nga mga nagkikita, baga diri ko nakikita real time it mga comment. Salamat it iyo pagkita. Pero niyan, magkakalutaw it nga iyo mga comment. Salit, may-ada di nag-comment, adi pa an usa. Anay daw kuno. Kuya Fred, baga, sige man la kuno it aro action ni Mister Q, hit baga pagtukas hit nga iya kalo. Baga waray man kadadayon. Ano gud, dadayonon ito kon diri? Bista makikita. Amo ta ka itsura. Adto naman. Kay 48 na ta ka edad, ginbalikan, 84 na ako. Adto naman, hingkit. Hingkit. Ginkakawod kay pasilan. Pero, kitaa it ak mga kamot. Oh. Na-intensive care unit na ako, Cebu, nakaduha. Kitaa na it ak mga kamot kon kimay ba. Close open kuno, close open. Makikita. Kitaa na la it ak mga tiil kon barikig ba ito, diri. Oh, waray. Di man makikita. Waray ako. Katapos amo la ito, it akon kuan. Pero, it akon mata gud man kinahanglan na hin teleskopyo. Ay, kay bis ngani ako. Ito. Sanglit, pwede da City Hall kun diin nga opisina, permi ak dikalo. Kay siring pa ni Mayor Tente, alam namin nag-stroke ka, doctor's orders, hindi ka pwede pag walang sombrero. Permi ako may sombrero dida City Hall, sulod gawas sa mga opisina. Pero didto Santo Niño, kay tukas gud, tukas, oo. Gintukas ko na kan, gitaw na hin kilala may hitudlok. Kilala mo, kay 12 anyos ako dida ha TV. Kilala na, natakagtag nga baga nagtitika, dinanak, ngan mabusag it ak buhok. May hindaop, Mister Quintero. Ano gud it im sikreto? Kay ano nga magurang ka man namon, ada ka pa man kuno. Ngan ak, sige. Yana, kay ini, Fred, ambot kun ano it baga abilidad hini nga pati ako nadadara ako it iya baga, ako an kumiya nga niya. Sige. Pag-training kita kun karuyag nimo, kun karuyag, pero iton problema ko yana. Agi, pastilan tungod hit aton kakurian, ano man. Hain kita magtre-training? Amo na adto kanina. Oh. Ha bulwagan pambalitaan hit San Juanico TV. Oh. Ipapahuram ta ito ha iyo, paggamit ito niyo training. Ano, kada adlaw kamo, kakausa-usa ka semana, kakaduha, kakapira. Oh. Ipapapanngulion ta anay it nga mga announcer dida, biste ba ito? Okay, diri anay. Inin. Basta kay bilib-biliban ako hini nga San Juanico TV studio, bilib ako. Compact pero makalilisan iton, kuan, iton bagan, baga mga impormasyon, iton baga, it imo natatagan hin impormasyon, nalilipay pag pinamati ha imo, hit imo mga birad. Okay. Hain man, dinhi kita pag, sige man, pwede man kita. Hain kita ngan ikaduha. Hala, yana nga Sabado, bira kita kun ano ka, kun amo naman la. Yana nga Sabado? Oh. Ano to nga petsa? Anay daw, ha? Malingi kita, malingi. Petsa 19. Oh, oh. Kay 17 man kita yana. Oh. Buwas, Biyernes, 18. Oh. So, Sabado, 19. Oh. Adlaw, may lugar na. Aayuson ko pa it akon lecture kay basi kita may video, makikita niyo it mga produkto, kun ano it mga epekto kontra, katapos ipapakita ko an mga pasyente nga akon nagkatatambal pinaagi hini gintutdoan ko kay may ko mga suok gud nga kuan nga nagkatatambal. May-ada ka pa, kuan, yana nga oras niyan, ngan yana gab-i, tubtob buwas. Kay Sabado pa man ito, ito niyo baga training, sobra duha ka adlaw pa. Oo. Oo. Mamay ka la ito. Di, pamati ko. Kay aayuson ko pa, agi. Agi, Okay, pati it akon training. Ay, okay. 1 hour, 1 hour to 1 hour. Okay. Ayaw na kita pagkapabihon mo, Mayor Raymond, kay basi iton intawon mga senior citizen, yung mga attender, masiring, Mister Quintero, alas 11 na, manuno magtutuon pa kami kun ano ba nga mga kabilinggan. Pero libre, ay, libre ito, waray baraydan it pag-attender hiton training. Ay, libre ito. Anay, adi hin nagkuan, adi hin naglibre, nag-PM. Hain, ano, Kuya Fred, hain dapit it SGTV? Aw. Di man hi Mano Tinti. Kay maaram man hiya kun hain dapit iton SGTV. Kay mabulig kuno hiya training. Ma-attend hiya training. Hain dapit kuno it SGTV, Mano Tinti? Iton SJCB, SAJ, San Juanico TV ito. Oo. Pakadi kamo hit malidong hin duro nga Astrodome didi ha Tacloban. Oo, Astrodome. Sulod kamo ngadi. Kun Sabado, ano nga oras? Ada kay ikaw ito't magbubuot kun ano nga oras kay ikaw it magtre-training. Kun alas 4 hin maagahon ba? Ay, Ginoo ko, kun nakakapisulok pa ito, kun baga alas 5. Ano nga oras? Adi, hain kuno alas 9. Alas 9 hiton gabi, aga. Aga, aga. Aga. Sige. Kay mauro pa it gabi, kay bisan waray suga, nakakahibaro. Naman, nadaman, nadaman. Mugot nakakabikos ha imba. Oy, iton akon mga minayuyong mamarati, ay la kamo kapausa iton akon lengguwahe, ha? Kay baga danay, nagawas an akon kadaan nga baga plastada. Dastilan. Sige. Now, going back, alas 9 dinhi anay. Okay, now. Magpraprangko la ha imo. Gutiay gad ini nga lugar. Pero titistingan naton kun baga, kun ano it reaksyon hit mga tawo kay ayaw gad nagpapaginawyawa kay ako't magle-lecture. Kay maupay. Katapos duduha-duha la iton tawo. Palit na gad la kita hin baga, dida an makaraon, katapos ha la pag-snack, katapos panguli, mauli ako. Pero kun may-ada dida mga katawo damo, bira kita, kay pwede ngani ito ngani hit kulop liwat kun ano, depende it kadamo it mga tawo. Dependent on the reaction of the people. Kay ini nga tanan, alang man ako, okay, alang man ako napakamakarituyo, hima ko baga ginkinuan hini nga gintinugwayan na nadadara na hini nga. Sige, sige. Ini hi Fred Padernos. Oo, nako, hi Fred Panyero. Ini Fred Padernos, makalilisan ka makitawo hini. Lugar ba, para palihot politiko, makitawo. Amo man ngani nga baga. Nanganugon ako hini nga waray lugod hini, dumalagan nga sigurado naman nga pagdaragan hini, han yana nga lokal nga panpinili. Nagdaog. Pastilan kun amo la, Ginoo. Nagdaog gad ako. Kinulang la hin boto, salit waray makalingkod. Oo. Kay may-ada kuan, kay may-ada requirement kun pira it im botos dapat para ka makalingkod. Daugan ako. Kay ano man, waray ako manhatag hin kwarta, kay waray ko man ipanharatag. Correct. Oh. Nakabutos-butos ka man, baga 10 milyon siguro adto sobra. Nagdaog ako, pero kinulang la, waray makalingkod ka konsehal. Oh. Hit sunod, bangin di na maiha. Fred, dinmalagan man gihapon ako. Oo. Hin eleksyon. Oo. Nga naging, bueno, nagdaog ako. Madali lugod an eleksyon hadto kay baga karagtali katapos an mga maestra nga tanan. Aw, di, uy, iiba hadto. Calculate, kuan, inin adding machine. Yana, madagmit na, Jesus. An hadto, makuri an pagdagdag bawas kay naad ka, oh, oo. Yana. Jesus. Pagpindot mo, computer. Naad, nadigdak. Daog an perde. An daog perde. Forbid. Makalilisan yana. Anyway, sige la. Kay mga 3 minutes na la kita. Matatapos na kita. So, i-summarize naton an venue han imo training. Sige daw, Mano Tinti, para may final tikang ha imo. Forbid. An training. Kay damo it nag-interest nga kumadi. Namamati anay hit aton live streaming dinhi ha SJTV, ngan Radyo Abante SJTV. Sige, okay. Sige. Yana, sige. Sige. Sige, sige. Yana nga Sabado, alas 9 hit aga. Unahay la ha, kay bangin baga gutiay it lugar, malilista kamo. Waray baraydan hini. Libre iton training. Tubtob la ako mag-esplikar nga amo ini it nakaupay hit akon lawas, inabot akon 84. Now, umayon kamo hini. May-ada ko igtututdo ha iyo nga lugar kon diin kamo mapalit hito. Hiton mga produkto. Dadamo it ira produkto, pero baga pagkita ko, 12 ngada 15. Madali ipanmaligya. Now, okay, magpraprangko la ha iyo. May-ada ko Intsik nga sangkay. Chinese. Chinese. Diri hiya napatawag nga Intsik. Chinese. Chinese. I am a Chinese. I'm a Chinese. Nga niya. Didto ha China, naggera an komunista ngan han loyalist, mga democratic nga mga Chinese, naggera. Tungod kay naggera hira, an communist nga mga Chinese kay amon mga armado, ginraraog-daog adin usa. Tawag democratic o di gani nationalist. Adi hi Mao Zedong, adi hi Chiang Kai-shek. Napirdi hi Chiang Kai-shek, napakadto Taiwan. An naghadi han China, amo an Communist Party of China. Amo na. An mga Chinese adto napakanhi ha Pilipinas. Agi daw, bibilngon ko pa an mga retrato ko hadto, han makaluluoy. Ah, adto ito baol siguro, nagpakatago yana. Nga mga Chinese nga nagkaabot kanhi. Nga intawon, an kabataan, waray na pinangangaon, nagkalulugaw na la gutiay nga asin. Okay. Amon ira gintikangan, early 1940s. Makaluluoy nira kahimtang. Ana, microphone, baga di ka na nababatian, kay it microphone nahabibilin. Oh, yana. Hadto makaluluoy an Chinese. Tungod kay aada ko ha City Hall pa, may-ada ko mga kasangkayan, kaumangkonan dida. Oo, oo. Nagsumat ha akon, "Uncle." Uncle. Han pagtikang han mga Chinese nganhi, early 1940s. Yana. Ambot kon nasabot ka, Uncle, bis ka magpakiana kuno dida City Treasurer's Office. Iton downtown Tacloban, 60%, 60 to 62% it mga katawo, iton mga lote didto, mga Chinese owned na. Dinhi ha uptown, 40% hiton mga propiedad dinhi owned by Chinese. Kay ano nga nasugad hira, nakasugad hira? Uba it ira kultura. Karuyag gad ako hito baga maglakip dida hiton aton training, sharing pa. Kay ano nga may-ada nira sistema nga makakaupay ada ha aton. Kay ano, ay, dida na kita pag-uristorya hito han Sabado. Dida Sabado. Sige, so final nga baga info para ta aton namamati. Sabado itong training. Alas 9 it aga. Alas 9 it aga, Sabado nga adlaw, yana na ito. Nga Sabado, Hulyo 20, Hulyo 19, diri 20. Alas 9 it aga, Hulyo 19, Sabado, dinhi bubuhaton ha News Center hiton Radyo Abante SJTV, second floor, Tacloban City Astrodome. Oh. Complete. Inin, maigul, okay. Kay di man kita naka-estimate hito yana kung diri pa, kay bangin iton baga magtarampuyog nganhi. Sige la, kay damo man ta, mabalhin la kita ngadto ha basketball court hit Astrodome, Bugway. Alagad. Kay masarit na la kita kan kuan, Mayor Alfred hit. Alagad. Sige. Kay it akon, mainin, unahay la, pagka makakasulod la anay dinhi, kay masarit pa man kita hiton management hiton kuan Astrodome. Makasulod la anay dinhi. Unahay la manilista, amo it makasulod. Ituro ta kay didto la anay. Magsasabot, kun amo naman la, ada kay pagsarabot kita kun ano it iyo baga plano, kay pwede pa man ak mapakanhi. Diri la ak baga mapagaw. Sige, ako it magti-training, igtututdo ko ha iyo kung kay ano. Oo. Nga han ulitawo ako, Agi daw kay barato pa an beer hadto. Agi daw, agi daw, agi daw. Porbida nga ignom, porbida nga magaburubarkada. Ako an numero uno nga barkadista dinhi kay ano, tikang nga ka Manila, Manila boy, may ak kotse, pastilan ulitawo ako. Madali ako makakuan tirok dayon han grupo, ignom iton dayon. Ano man resulta? Ting! Aw, ting. O, diri pa muna ko ting na. An akon mga sakit, high blood, rheuma, diabetes, urotdon an ak tiil nga tuo. Exciting ito pamation dida hit imo training nga imo mga testimonya. Lama kay yana nat nga Sabado. Salit, baga andam na kamo ha, Sabado. Sige. Sabado. Oo, Pare Tinte, final word, imbitara it aton mga mamarati kay magsasara it at programa para it yana nga Sabado. Okay. Akon mga hinugugma, akon minayuyo nga mamarati, tagsubaybay hadto han akon mga programa nga mga suki. Kon karuyag la gihapon iya hikit-an, ini hi Tinte Quintero makapamati, ngan it iyo karkulo makakadugang hit iyo mga hibaro, nga makagtutdo hin baga bag-o nga sistema hin pakabuhi kay basi kamo magkamay-ada hin kadugangan nga buhay-buhay. Pagkirigta daw kita yana nga Sabado. Petsa, kuan, alas 9 it aga. Now, din usa nga akon assistant nga niya, "Sir, kon damo tawo, pwede hin extension, pwede dida kuno it Ligas." Nga dida na kami magtikukuan kon ano it baga maupay hito. Ay gad anay kita hito baga pag-advance, kay di pa kita nakasiguro. Bangin it nagpapinamati yana, may dida nanyayam. "Oh, sini Quintero, pamulitika na liwat ito." Diri na ini pamulitika. Buhay-buhay na ini. Iyo ini ito desisyon. Kon makadi kamo, good. Kon diri, ay Ginoo ko, ay kita pag-aragway. Amo tak baga masisiring. Okay, so damo nga salamat hito. Bantay niyo nga Sabado ito nga training kay adi na ito didi matatabo ha Radyo Abante SJTV News Center. Laktod nga mga pag-training ha iyo, 1 hour kada yana nga Sabado. Salamat han aton pagkatarangkay yana nga aga han aton nga programa Atras Abante. Maatras anay kami, kaman an programa. Damo salamat. Ako hi Fred Padernos. Tubtob iton sulod nga pagkatarangka ha aton studio didto kan Mark Francis, an aton remote control broadcast technician, akon partner didi, kan partner, ting! Mister Q, Tinte Quintero, damo salamat. Maupay nga aga ha iyo ngatanan. Magtatawa naman an maglipayon, magtatamis naman. Dayan pada, balbalis ka, diri maputngan an limbag-limba, inuugay an ngatanan nga kapalaran, basi an tawo waray indiga, amo na daw an kalibutan, diri dayuday an kabutangan. An magsulub-on, magtatawa naman, an maglipayon, magtatalis naman.